change. You always start out of the box and to help us to do the same. With a wonderful spirit. Bless Dad, bless Comrade. Como Wambili, Bebani, Anani. Bebani. Now we know Jafuse, a senior group to 2 months in Humba, we also had an Urep, a senior group to 2 months. Toyamba. Jackson Group Yoromore, Torampilamo, Jackson Group Tumote. Toyamba, the Pelego, one vice president, Yatu, Light Honorable, my Bosi, Remuina Upide, Minister of Local Government. Light Honorable Chumendobanda, Ulemuina upide kwa Minister of Lands, Honorable Deus Kumba. Ulemuina so upide so kwa Honorable Halima Daud, MP Lower Southeast, Ulemuina upide kwa Honorable Zamba SPC, Amenemina Fekompano. Mwajidwa kwa mbili nisitamanga. Ule muina so upite na wanakula kumpano na wanakuwa mtabali pompano upite so ule mwanu. Mwajidule ose aboma mulendile ule mwanu. Amai ndabambo ose wala so ati atu amene muli pompano dimafumu yena mulendile so ule mwanu. Monga nene na kuti ndine jalo mfuna mujasi nyokurubu tumoti. Amene dimuni de la limene la chokalo komanso akoko aga mwana ndama ndela kuti silikwanitsa kuti ndila kuleneka yale mabombono maoyamba ndochokoza kuboma chifukwa cha chikondi chachikulu chimene maonetsa kwa mwana wathu chikumbutso mtumodzi sitikadakwanitsa pakadapanda kukathandiza lanu lotere kumaziko omwe chifukwa mwatigwira dzanja. A Vice President mulandire mathokozo. China ndi madandaulo alankhula kubanja anaso ndi amatero kuti mudandaulire kawiri. Koyamba chikumbutso mtumodzi iwo oso amati madala chifukwa bambo wake iye kuno na amene wagwira ntchito yayikulu kuti kukoza mooneka kuti kuchankungu kwa mtumodzi amene amabwera amalowa m'malo atamwalira bambo wake ndikuti na amene chikumbutso mtumodzi kubwera kuno kumapezitsa ntchito achinyamata ti amatera kuti ndizovuta kuti ndikhoza iwala chifukwa mathandizo amatithandiza kwambiri samakhala ngati kuti iye akukhala bwino nthawi yonse imene kumakhala zochitika kuno timakhala naye ndipo amakhala patsogolo ngati mnyamata wa mudzi koma ine ndimati madala chifukwa ndimatenga kozero na amene amalangiza azi zake amene amaoneka kuti afuna ayambe zokulupusha ndi amatera kuti tidandaule iwowo ife imeneyi yakhola mkhongolo ndipo atamva dzana kuti zachitika zotere koma iwowo anali otheba nzeru kuti potini chikozero cha Mulungu amatero ntithu kuti aliyense adzafa. Ti amatero kuti anyamata amene muli mtauni taonani chitsanzo cha chikumbutso ndikuyani dzanja ine ndikhala bwanji popanda mathandizo anu. Mukamanditalikira zina zizibisokonekera koma muzindifupikira kuti zina zikhoza kumandiyendera poti munthu ukakhala wamkulu umafuna wina wakuthandiza pambalipo.
china posa funa chulutsa kakambiwa a vice president pepani mafuna kuti ningokumbukira kuno poti zikachulukitsa sizijoka zapadera achinyamata timatiti kupempheni kuti kunjaku kwavuta ndithu kuvuta kwake chaka chino mundeni imene muonekeramo ndi amatera kuti kuchenjezeni chifukwa pali ena maguba ndithu pepani chonde teni tipite kumadimba wamani ndipo mpano lidukumira kuti atitumizira anyamata ajani faja kuti mwina tikhoza pesako ngongole chifukwa minda mundeza tivuta ngati kuli madera ena amene avuta njala koma kunonso a vice president kumenenso kwavuta njala kwambiri zokoma kwambiri mamene pepani mterezi ulibe dzinja anatero kuti ndikalankhula malo mwawo ndiyimiritse munthu wamkulu inkosti enkukula tayimirira nthawi nthawi ino ndi ya inkosi mkukula. Poyamba ndipeke ulemu kwa vice president komanso lati honorable Halima Daud amene swali achiwiri kumbino wa gender paliso Dr. Hedra Gintaba alipo mpano Minister of Lands alipo mpano ogdachiro za boma mafumu magrupu nose masinyo nose komanso tilindi sakutie chipeni komanso sakutie chidoti avali timlandire ulemu wana pepani babiri kumba wose wa malima kuti mafumu atatu awa atiye nkukula sakutie chipeni komanso achidoti mawu awo ayika papukusi limodzi mawu ake ndi amodzi olena kuti iwowa atayika kuchoka kwa chikumbutso chimodzi chifukwa tikamati kuti dziko ni anthu ngati amenewa ndipo zambiri zimene atichitira kuno kwathu kuno komano nzosayiwalika kotero kuti pamene mukulira kubanja kwa mtundu umodzi imvani kuti achipeni achidoti gogo inkosi nkukula mukuye nawo limodzi kuthokoza ngati tithokoze chithokozo choyamba chipite ku office kwa vice president kuti nchodabwitsa koma kwa ife nchotikomera kuti utseka office mukubwera kuno kuzakhala nafe pamaliro mwapadera tifuna tithokoze chifukwa kukhala limodzi pamavuto ngati awa timalimbikitsana chifukwa pepani kotero kuti munthu umalimba mtima tithokoze kwambiri a vice president kubwera kuzakhala nafe pamwambo umenewo mwatikuta mwatiyanjanitsa tithokoze kuthokoza kwina kupitenso kumagawo kumbali ya mafumu kuti tonse takumana pano tichitira umboni mwana wathu kuchoka pakati pathu tithokoze mwapadera komanso konse kumene chikumbutso wagwira ntchito kusiya ntchito mkubwera kuzakhala nafe pamwambo umenewo mwapadera pamenepo tifuna tithokoze zikomo kwambiri zikomo kwambiri ulemu operekedwa kwale kwa vice president ndipo nthawi ino chikumbutso chimodzi anali ndi azake amene amacheza nawo amene amayenda nawo m'malo mwake onse sangabwere nkulankhula ndiye tiafunse Mr. Geoffrey Chikuta kuti alankhule m'malo mwa mabwenzi wake wa chikumbutso chimodzi amakuta.
the Vice President, Dr. Michael Isi, and all protocols observed. I am here on behalf of all the friends and comrades of Chikumbutso Mtumodzi Banda. Many of these friends are not present here physically, but they are in spirit. Chiko's home in Area 10 has hosted 1,001 comrades who have benefited from his generosity. And I emphasize the word generosity and his wisdom. We are here today to celebrate a life well lived. We are sad to say goodbye to our comrade, but we are encouraged that we will meet him again in God's kingdom. Comrade Chiku has a legacy and shall live among his best comrades. We will always cherish the 53 years we have enjoyed together with him. I would like to make particular mention of the following comrades. Robert Lazarus Banda, who was at all times with Comrade Chiku, and I mean all the time. We have Comrade Lazarus, George Piri, Jeffius Lazaro, Martin Kachkwati from Reserve Bank of Malawi, Hendrix Laher, Shindi Mwala, Innocent Kadamanja, Andrew Nkana, Rhoda Bondo, and Mrs. Kamtuzi, Stella Maloa, Frank Kamana, Fadrick Matemba, and Christopher Mledemba, Jerry Manga, and Joe Murray. All these comrades have been with late Chiku in the last 30-40 years, and it is necessary that I mention them by name. May the soul of Comrade Chiku rest in eternal peace. Thank you. Thank you very much. How you know? Yafuse iwabele abilia Jewa Heritage. We are also alumni. Jewa Heritage Foundation. Pepani, Vice President Azikolino, Dr. Michael Isi, Maiwatu, Maizamba, Pepani Gwambiri, Pepani Mafumu, Chifukwa Joda ya mwana wanu, Mtumodzi, Pepani wina apite kwanzanga kuchefu amene muli pano, Bambo Lyson Banda, Bambo Ndakwa, Chifukwa Joda ya mzatu amene tapita naye ntchito kwa nthawi yayitali, Chikumbutso Mtumodzi. Pepani kwambiri Bambo Mseka, a former Vice Chair a Jewa Heritage Foundation, amene mwadaya mwana wanu, chimene chinali chida chanu, pamene makuimbirani foni mmangolira kusonyeza kunaye kuti mwachoka. Pepani kwambiri Bambo Mseka ndi banja lonse la Mtumodzi. Pepani kwambiri, pepani. Pepani ampingo, chifukwa chora ya nkhosa yanu, mwachidule umba wonse wa maliro. Pepani kwambiri, pepani. Chikumbutso Mtumodzi anali mnyamata wophunzira ndithu, koma anali mnyamata wokonda chichewa.
ameneyi anali mkhalapa mpando wachewa Heritage Foundation makamaka ku fundraising otolera za ndalama mu chaka cha 2019. Anali mnyamata olimba mtima, anali mnyamata odziwa kutolera ndalama, anali mnyamata amene ngakhale kalonga mwini chilombo mkango kalonga gawaundi amamudalira. Nchifukwa chake kalonga komanso Dr. Khaira amene anatituma amati nyamata ino tapitani kumeneko ife sitokwanitsa kufika chifukwa mtuto otalika komanso pachichewa amati nkhope ya mnansi mankhwala akakako kuonana akubanja akadziwa ndithu kune kuti chilombo mwini mkango ali pomwepo. Kalonga gawaundi anatiuza kune kuti kauze nachewa ansanu kune kuti maphunziro ndi ofunikira kwambiri akatengere chitsanzo makamaka cha chikumbutso mtu umodzi. Chifukwa anthu ambiri amati akanguti apita ku sukulu zachikhalidwe amasiya amaona ngati kuti ndi zinthu zosakhala bwino kwenikweni. Koma kalonga amati kuti iyayi kauzeni wanthu kune kuti munthu akapita ku sukulu komanso azikhala munthu osunga chikhalidwe. Munthu akakhala wachikhalidwe wamiyambo kauzeni wanthu kune kuti sichiletso chomapita ku mpingo atengere chitsanzo cha chikumbutso mtu umodzi. Tinawo azathu wena amati kuti akangote kuti ife ndifa chikhalidwe cha makolo nthawi yomweyo ndi kuti khomo la chalichi anasiya kupita. Anatero kalonga kune kuti iyayi kauzeni anthu kune kuti atengere chikumbutso mtu umodzi amene samadziwa khomo la chalichi. Chikhalidwe cha miyambo ya chichewa ndi chikhalidwe komanso chikhristu ndi chikhristu. Palibe munthu amene angatenezone kuti popeza ndi wa miyambo ndi kuti sangayerekeze kupita khomo la chalichi aliyense amadziwa kuti ndi olengedwa mchauta. Komanso kalonga ananena kuti iyayi kauzeni anthu kuti aziyesetsa kusunga chikhalidwe. Anthu ambiri amachita manyazi ndi kusunga chikhalidwe cha chichewa chimene amaona ngati kuti akamasunga chikhalidwe cha chichewa ndi kuti ateromo ndi kuti akugwa ku mpingo. Si choncho iyayi. Chewa Heritage Foundation imene mtu umodzi amayendetsa nawo imasunga chikhalidwe komanso kuteteza chikhalidwe komanso kupititsa patsogolo chikhalidwe. Kalonga anatiuzanso kuti kauzeni mtundu wanga sibwino kuti anthu azigulitsa minda, sibwino anthu azigulitsa malo. Chifukwa akagulitsa malo sizikhala bwino adzasowa pokhala. Ndi bwino anthu ngati afuna kanga achepe azipeketseko vinyolo. Kalonga gawaundi anatitumanso pamodzi ndi Khaira kuti kauzeni mtundu uzikondana wina ndi mnzake pandale pa ofesi ngakhale pamodzi kumene tikudziwa mene amakonderananso anzathu. Inu maona kuti akangoti wakwitu basa akatero nthawi yomweyo amatikhala yapa uyo wakwitu nthawi yomweyo akatero amene kuti ndi mnzathu tende ndithandize izi. Nde Kalonga ananena kuti achewa tiyenekera kuti tizikondana mu zonse zikatero kuti zinthu zikozomayenda bwino. Pomaliza Kalonga anatero ndi anthu onse mtundu wonse wachichewa kuti anyamata inu mkauze bambo Mseka kuti iyayi kanthu nkanyongo njokwide nyongolero dzudzu mupite mkapepese ndi 541,600 kwacha. Nsambuti kuyankhula kwa koma pepani omba osa maliro pepani. Zikomo kwambiri kumeneko kunali kudandaula kwa Chewa Heritage Foundation. Ndipo olemekezeka Vice President komanso amayi akwanu amenenso ali pompano tipitiriza ndi program nthawi ino tiyafunse
a MP adera lino Mai Halima Daud, Deputy Minister of Gender, kuti nawonso adandaulepo Mai Daud. Pepani, a Vice President athu, Dr. Usi, ndi maya kunyumba kwanu. Pepani, a Secretary General athu, walemekezeka pamuchi mwendo. Dunazo sidaboma zili pano. Pepani so, SPC athu, Michael Zamba. Pepani, ainkosi nkukula, sabutie chibeni, sabutie chidoti. Nima gogonose mwili pano, Pepani. Pepani tose omwe mabenshi za boma akubanja Pepani. Ine a Vice President choyamba fandi pepese kubanja kati MP wa dera lino pazomwe zatibwera. Achikumbutso mtumodzi anali munthu wabwino, munthu ocheza ndi wina aliyese. Ine the last week omwe mwana ndibira phone kundifunya zabwino zonse tinacheza. Meni nambadzana kuti achikumbutso mtumodzi atisiya zinandikhudza kata khatu kucheza ngati mchimwene wanga. Ine nditose akuno kwa wati mkukula sakuti chipeni ndi achidoti akubanja tikuti anano limodzi ndidziwa chomwe chachitikachi chinthu chombesa chisoni, chinthu choopsa kwambiri, koma kuti Mulungu adalemba kuti alese azafa tendisiye Mulungu kuti akhale Mulungu. Ndithokoze nonse mabwera pano kuzalira nafe kuti izi zomwe zimafunika zomwe amatiuza sa President athu Dr. Lazarus Chakwera kuti nzathu akakhala mavuto tikhale limodzi, nzathu akakhala pabwino pamtendere akusangalala tikasangala naye limodzi. Nimawa wafana mthokozeni nonse pano nabwera manga Vice President athu tithokozeni koposa ndilo munthu oti muofesi mwanu mwezi zambiri kwa masiya zonsezo kuzalira nafe kuno kuchampuno tuli Mulungu akudaliseni. Pepani, Pepani, Pepani. Sikoma kwambiri tisanapite komaliza tilindi maina ya anthu amene apepesa ndiye tiyambe tanene atu maina amenewo ndipo His Excellency Dr. Lazarus Chakwera apepesa ndi 1 million kwacha a President amenewo. A Vice President Dr. Michael Usi apepesa ndi 750,000 kwacha. Ndipo Honorable Chimwendo Banda MP apepesa ndi 500,000 kwacha. Ndipo Honorable H. Nkaga apepesa ndi 200,000 kwacha. Honorable Tabu Nyerenda Chakaka apepesa ndi 200,000 kwacha. Madam Corinne Zamba SPC apepesa ndi 100,000 kwacha. Honorable Halima Daud MP apepesa ndi 100,000 kwacha. Ndipo olemekezeka Pika Inga apepesa ndi 1,000 kwacha. Ndipo Honorable Kumbize Kandodo Chiponda MP apepesa ndi 100,000 kwacha. Akayinga 100,000 kwacha, Akumbize 100,000 kwacha. Ndipo Honorable Dennis Gumbo MP 100,000 kwacha. Mr. WF Matambo 200,000 kwacha. General Paul Valentino Pili 100,000 kwacha. All principal secretaries 1,405,000 kwacha. Ndipo the organization of Youth Army 150,000 kwacha. Akuliwa omalilawa anali board member kumeneko.
ndipo ameya Esther Sagawa 50,000 kwacha. Komanso Minister of Homelands and Staff 50,000 kwacha. Mr. Innocent Kazamira 200,000 kwacha. Mr. Holedi Chiramba 200,000 kwacha. Ndipo yose pamoja pamenepo ndi 4,000 kwacha. 400,000 kwacha pembani. Nanga sikulepa kwa jina. Siko kwa kwambili. Nanga fizika kaladole kawina nduni. Minister of Youth and Sports 100,000 kwacha. Minister of Youth and Sports. Tumeendekeza ulizikwera pakulu pamoja kuti ikoza kuziona. Chabwino ndi zimenezo olemekezeka tukupitiliza ndipo nthawi ino tsopano anthu awa asunde magari moto awo. Anthu awa asunde magari moto awo. Anthu awa asunde magari moto awo. MG 399A BW 684 BY 3507 MG 39 40 AK 49 4 AK tukambasa MG 39 4 AK komanso NU 1067 1067. Former President Dr. Bakiri Muluzi yowa abebesa ndi 300,000 kwacha. Amagari morwaja popeza tsopano tupira kotera. Nthawi ino tiafuse wolemekezeka ali Chimwendo Banda MP Secretary General Malawi Congress Party ayowa nawonso abebesefu olemekezeka. Choyamba ndibereke kupepesa kwa kukulu kwa inu Right Honorable Vice President wa dziko la Malawi Dr. Michael Usi pamodzi ndi amayi. Ndipepese akubanja onse makolo wana komanso babanja ponse kuti pepani. Ndipepese nduna zaboma zochuluka zimene mabwera pano. Honorable Kumbize Kandolo Chiponda nduna za umoyo. Honorable Deus Kumba Banda nduna ya zamalo. Honorable Halima Daud amini muliso mpungu wa nyumba ya malamulo dera lino. Deputy Minister of Gender nduna ya chiwiri kapena Deputy Minister of Foreign Affairs Mai Patricia Kainga Nangozo. Taonanso mlembi wankulu mu office ya President and Cabinet Mai Colini Samba. Pano babweranso akulu achipani amene akhala nafe pamwambono. Honorable Eisenhower Nkaga SG Emeritus babwera aphungu a nyumba ya malamulo ochuluka kuti pepani. Pano babwera ma principal secretary kapena kuti alembi akulu maunduna osiyanasiyana kapena kuti nthambi zosiyanasiyana amene mwatsatirira kuliranso mlembi mzanu nonsenu
amene mwachatikuta tingoti pepani kwambiri. Tipereke pepani kwa TN Nkukula, sub-th komanso sub-th peni, agrupa mtu modzi komanso magrupu onse anjolomole ndanza amene choka madera ozungulira malo ano. Ndipepese kwambiri kwa mpingo amene mwatikuta kuyambira dzulo mpaka na tsiku la lero, amene so muli pakati pathu abusa tikuti pepani kwambiri. Mwachidule ndipepese atsogoleri a chipani cha Malawi Congress Party akuno kumudzi, a district chairman Bambo Paul Kadabu ndi makomiti onse a chipani. Tisaiwale manek members Mai Chakale komanso Bambo Fadwick Matimba amene muli pompano. Daima pano kweni inu Honorable Vice President mwina magawo awiri ngatasali atatu. Mwaichi mundimvetsetsa chifukwa ndikuyenera kuti ndiyankhule kweni kumbali ya magawo sewo. Koma choyamba, Right Honorable Vice President, tufuna tukuthokozeni chifukwa chowayimirira President wathu Dr. Lazarus Makafe Chakwera kudzakhala nafe pamaliro kuno. Chilonso munapitanso ku nyumba zikuonetsa chikondi chanu chimene muli nacho kwa ife kuno, komanso chikondi chimene munamkonda m'bale wathu amene wagona apa. Mulungu adzikudalitsani a Vice President. Chachiwiri ndifuna ndiyankhule kulira ngati chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chinakhala kotsutsa boma zaka 26. Kuti chipani cha Malawi Congress Party chikalowe mboma chinasoweka anthu olimba mtima. Lero ndikufuna kunena kumba onse wa maliro malo ano. Kuna kuti munthu wagona apayi, cousin waine mchimwene wanga, anali mmodzi mwa anthu olimba mtima koopsa amene anatithandiza kuti tilowe mboma. Chikumbutso sanali munthu wamba. Kwa amene tikumudziwa Chikumbutso anali munthu olimba mtima koopsa. Nthawi imene nyumba zathu zimawotchedwa, nthawi imene katundu wathu amalandidwa, nthawi imene tinalandira chipsinjo choopsa kuzipani zimene zimalamula nthawi imeneyo, munthu amene anatigwira dzanja nanena kuti tiye ndilimbe mtima ndipo anthu awawa tithana nawo anali Chikumbutso mntu umodzi. Timakakhala ku nyumba kwake nkumatilimbitsa mtima tonse, iye nkumatiuza kuti musaope, tiyende chitsogolo mpaka na Chakwera akhale president wa dziko lino. Mu chaka cha 2019 miyoyo yathu yambiri inali pamantha, koma Chikumbutso analimba mtima kutilimbikitsa. Mu chaka cha 2020 tonse tidayamba kufoka, koma Chikumbutso analimba mtima kutilimbikitsa. Lero tikamakamba za Chikumbutso mntu umodzi, tikukamba za munthu amene kwa ife chifukwa chake SG Emeritus Honorable Nkaka ndi anthu onse abweranso kudzakhala nafe limodzi. Sitingakambe zakulowa mboma kwa Chakwera osakambapo za Chikumbutso mntu umodzi. Ndiye kuti ife kuchipani tachoka kwambiri, chifukwa kulimbitsidwa mtima kumeneko tidakakufuna monga mudzi tikupitaso kumasankho. Anthu olimba mtima ngati Chikumbutso amasowekerabe pakati pathu kuti adzitilimbikitsa tigwire ntchito. Mzimu wake ukause mtendere. Kumbali yofika kuno kumudzi, ine ndi wako mkuno, wagona apayi ndi cousin wanga, ndipo mkolo wathu ndi awali apo Bambo Mseka. Ndiye kuti tikati tatigwera kachilichonse chachitika chokhudza kuno kudowa, ndiye kuti Chikumbutso amakhala patsogolo. Chikumbutso samabwera mochedwa ngati wena amene amangobwera kudzafuna mpando pazochitika. Chikumbutso amakhala mdzukulu, amakhala opezeka pazochitika zina zilizonse. Kwa ifeyo timadalira koopsa. Muchana nenera Andrea kuti ndiye kuti amakhala munthu woyanjanitsa ndi kwera anthu pamodzi. Bwerani tichite limodzi. Chikumbutso amakumbuka kuti amachoka kumudzi, ndipo kumudziko kuli wanthu. Komanso kwa ife amene machoka mbali yakuno tikamawerengana ndiye kuti timayambiranso pa Chikumbutso mntu umodzi ngati mwana wamkulu amene amatitsogolera pazochitika. Mwaichi ngati mmodzi mwana akuno kudowa, komanso kwenikweni chigawo chakuno ku East ndiye kuti tachoka chifukwa cha imfa ya Chikumbutso mntu umodzi. Pomaliza timafuna kulira motere. Kuna Vice President
amfumu aja amayankula koma pamaso pa vice president mokhala ngati mopochoka pa nkhani ya njala. Kuno ino vice president mudziwe ngati kuli anthu olimbikira ulimi number 1 ndifeyo. Chifukwa chake mukafika pano pamakhala msika waukulu, mukapita patsogolo pa Chezi pamakhala msika waukulu, mukayenda 2 km pamvera pamakhalanso msika waukulu. Timadalira zolima kuti tizigulitsa. Anthu akuno sakonda zopempha, koma chaka chino tathyoka kwambiri. Pa nthawi imene timati tizikhala ndi chimanga kapena sawa kapena soya kuti zikakhwime zikache, pamene kwabwera ng'amba yoopsa kwambiri. Ng'amba imene yapangitsa kuti mbewu za anthu amene ali apa ena amene ali kumudzi mbewu zimenezo zitherepo. Moti njala imene timati mwina tichira, njala imene ya vice president ndiye kuti ipitirira. Chigawo chino chadowa ngakhale kumtunda ngakhale kufika mpana kusalima chili pa chilala chachikulu. Ndiye ndimafuna kuti pamene inu mwabwera kuyimira a president a dziko la Malawi komanso ntchito zimene mukuzichita dziko lonse tikumatha kuona kuti vice president uyu akugwira bwino ntchito ndachakwera. Ndiye tikumaonanso kuti zogawagawa ndi zina zikumachitika. Moti tikachoka pano tsiku lina tidzafunanso mudzabwerenso pano kuti mudzatigawirenso chakudya. Koma koposa mudzananenera fertilizer wakumadimba, chifukwa kwawawu tili nawo madzi amene tingathe kulima ndikuthandizika mu nthawi ya njala. Pomaliza penipeni a vice president mukamamva kuti achakwera anavotedwa 98%, anthu ake ndakuno kucha nkhungu kuno kwa kongeresi nyo yeniyeni. Anthu ali apawa amamkonda kwambiri chakwera, moti ambiri ayowa analembetsa. Mukawuza president kuti pamene tikuwathokoza kuti alira ndife poti kuta pamaliro pano, mukatsimikizirenso kuti anthu akuno amakonda chakwera ndipo tidzavoteranso chakwera. Mulungu akudalitseni nonse. Tiyenditengere khalidwe ya chikumbutso mtumodzi amene ali munthu wokonda wina aliyense, ocheza wina aliyense. Kwa ife chikumbutso is a hero. Kwa ife chikumbutso ndi munthu amene tidzamnyadira mpaka nakalekale. Kwa wena amene sangamsangalatse chikumbutso, kwa ife amatisangalatsa. Kwa ife anali mthandizi. Kwa ife analopezeka pa nthawi ya mavuto. Ambuye akudalitseni na vice president. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri palubwera soma kuta information apereka 50,000 kwaja. Tibwereze magalimoto awa kuti achotse MG 399A BW 684 BY 3507 MG 394 AK komanso NU 1067. Utenga wina akuti ukathamambo mafumu onse akupemphedwa kuti akalendere chakudya kumudzi kunena kusiwa kuja. Nthawi ino tipitiriza ulemu wanu wa vice president, ndipo nthawi ino tifunse Mayi Collins Zamba, secretary to the president and cabinet, kuti nawonso adandaulemu. Akubanja la mtumotsi Pepani, Right Honorable Vice President ndi Madam Kusi, Ministers, Cabinet Ministers and Deputy Ministers Mbano, Pamati the ISG also Minister of Local Government. Onse ndashidoti onse akumedia azizaga achiku ndi anthu onse uno kumudzi
pepani. Ngati mlembi mu office ya president ndi cabinet, ma principal secretary amapanga so report office imeneyi kwayi. Ndipo yambirira ndilankhulepo zachikumbutso ngati mmodzi amene anali principal secretary mboma. Poyambirira Chiku anali office ya president ngati press secretary amene presidential aide responsible person and advocate of the president and the media. Kuyambira August 2005 kufika 2008. Kenakonso anali press secretary 2008 kufika 2009. Kenako anali director wa information and civic education kuyambira mchaka cha 2009 mpaka 2011. Anasunthidwa kuti mboma anthu amatola zungulira, anakakhala senior deputy secretary ku Ministry of Disability and Elder Affairs mu 2011 kufika 2013. Anabwereranso ku Ministry ya Information and Civic Education kumene anakakhalanso Director of Information and Civic Education 2013 kufika 2014. Kudzabwera mu October 2020 kufika February 2024 anabwereranso kukhala Director of Information. Ungosonyeza kuti mbali imene ndi imene amachita bwino kwambiri. Koma from 14 February 2024 anakwezedwa kukhala Principal Secretary ku Ministry of Youth and Sports, Administration and Finance. Kufika pa 1 November chaka chatha ndinamusuntha Chiku kukhala Principal Secretary for Procurement and Supplies until pamene watisiya pa 5 May 2025. Kukweza mwana kulera nakula nakakhala kuti boma lamuona kumusankha kukhala pa udindo si chinthu chapafupi. Ndithokoze kubanja makolo amayi amene munamulera Chiku kuti akhale nawo citizen mdziko muno oti akhoza kutumikira boma. Chikumbutso monga tamva anali wolimba mtima, komanso anali ndi luntha ndi kulimbikira ntchito. Mchifukwa chake zinthu ngati zimenezi amapezeka kuti akusankhidwa, apezeka ku State House, akukapezeka kulankhulira boma, komanso akukapezeka kukhala Principal Secretary. Chifukwa cha kulimbika ntchito ndi luntha. Ndi pamenepa ifeso kuboma ngati ogwira ntchito mboma tachoka kwambiri. Mutumu mumakhala muli chwe tiyambiso ufuna munthu akakhalira sichapafupi. Chifukwa iye anali munthu woti waphunzira kale zambiri kufika pamene anafika apa. Koma tilankhula momwe adalankhulirayo kuti ndinabwera chabe ndipita chabe kwakukomerani kutero mulemekezeke dzina lanu Yehova. Kachiwiri ndingolankhulakonso kuti ngakhale ndimalankhula ngati mlembi wa boma, koma ndilankhulekonso ngati mwana wakumkulu. Ananena a Secretary General achipani cha Malawi Secretary and Minister Local Government and Unity kuti tikachoka pano pamakhansika waukulu paselipa pachezi pamvera uyo mpaka tikafika kuti komawiroko ine nimachoka pachezi apa kumkumu. Ndeti namakhala kutaoneko timakhala kulondoza Chiku amabwera mnyumba panga kubwera ngati kuti mwana kuti kumudzi makamaka nthawi imeneyi
akunena ndimakhala moyenda ndachoka ku Zambia ndithamanga ndimwimbira chikuti ndikumanepa Malawi Congress Party timakhala tukakumana mwakhala kuti tukambira zoti kuti titani kuno kumudzi ndi paichi inenso ndine nafedwa chifukwa makhala muliyenda makhala ndi ana akwanu omwe umathuka tumothamanga kumudzi chimenechi malo mwa mafumu kuno ngakhale kuti zinanenedwa kale kumananira mphapo mafumu angapo akuno kumudzi otiye Nkukula ngakhale so zinanenedwa koma ningowombera mkocha kuti tikuthokoza kwambiri kwa president a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera amene anakutumana vice president kuti mukhale pamwambono kulondola mmodzi principal secretary mu office ya president pa gulu limene limakhala kuyendetsa boma mwatipatsa ulemu mafumu ndi anthu kuti mwachitira chachikulu Mulungu yekha ndi amene adziwe kuthokoza ndi kutinso anthu ena mukachitire chimodzimodzi mwapatsa ulemu komanso ndithokozenso ngati mwana wakuno kuti andale onse mafika pano nduna mafika pano achikhalidwe munalankhula zikomo kwambiri potilondola kudzatikuta kulira chiko komanso mapadera ndingothokozanso ngakhale anthunso kuno kumudzi kuti mabwera ochoka kusiku kuchezi kuti kudzafika pano kuti tionane limodzi kukutana pachachikulu chachitika chowawa ichi zikomo kuti mwafika. Pomalizira penipeni ndifuna ndiyamikenso mapadera ma PS nonse muli pano mwina mukhoza kuyimirira. Awa ndi ma principal secretary amene ndiboma amene timakhala ku senior management team chikumbutso anali mmodzi mwa gulu ili. Zikomo nonse pa ntchito yonse mwagwira kuyambira nthawi ija kufika pano kudzafika kuno kuti tikawike chiko mwamake kumaliza. Zikomo. Nthawi iyi monga ndanena kale ndikuthokozeni nonse ndikuthokozeni nonse magogo amene muli kumpano ndi ena sanafike. Zikomo zikomo mzimu wa chiko ukawuse mutendere. Zikomo kwambiri zikomo kumeneko ndikudandaula kwa maizamba amayi ndi abambo. Tsopano nthawi ino ndifuna ndiafunse olemekezeka Honorable the Vice President Dr. Michael Wusi. Abanja Lopema Pepani Honorable Richard Chipuluganda, MP and Local Government, Komanso amene kule Secretary General at Bancha Malawi Congress Party, nduna zonse Pepani, Madam Colleen Zamba, a Secretary of the President and Cabinet, ndi also Village Zaboma, Honorable Halima Daudi, amene muli Member of Parliament for the South East Constituency, ndi ba MP onse amene ali pano, Councillor Gift Ngono Songea, amene muli a chairperson Arua District Council, ndi ba councillors onse amene ali pano, TA Nkukula, ndi mafumu onse, anzawo a chikumbutso mmodzi, akuluakulu a mpingo, amayi ndi abambo,
epani. Uthenga woyamba umene ndili nawo ndiochokera kwa a president a dziko lino Dr. Lazarus Makape Chakwera, opepesa kwambiri chifukwa chotaya mwana wawo amene amagwira ntchito mboma mmene analankhulira Madam Colleen Zama. Ine sindilankhula zambiri, ndiyake kuti zimene alankhula anduna athu amauma ang'ono Honorable Richard Chimwemwe Banda, zonsezi ya zamveka. Koma mundilole kuti ndinene mawu awa kunena kuti pamene andale ogwira ntchito za boma akumana ndi ampingo kumakhala kutchalichi kapena kumaliro, ndiye amene amakhala ndi mpata olankhula zofuna zawo amakhala ampingo. Ife aboma andale sitimayankha timati ndiwozozedwa wa Ambuye, ndiponso zikhala choncho. Koma pandimati ndipemphe kuti pamene mukutilankhula, ndifuna zimveke ichi. Ndimati ndipemphe ichi kuna kuti mawayi muno muli nthenda ina yake imene kwambiri. Ndiye ndimati tikupempheni kuti pamene mukuyang'ana zina ndi zipale mziko muno muli nthenda ya kuipa mtima kudabwisa, muli nthenda ya jealousy yodabwisa. Wina kungokolola mbewu sana chimwe twalima yekha, kungokolola mbewu wina wachizimunyasa adana naye moyipa, wina kulembedwa ntchito sana lakwe adedwa kopya kuyanga na ma social media zimene zikulembedwa zimapangisa anthu wina osalakwa osagona, mwinanso ntchito kulabwisa chifukwa wina wake amochita ntchito ya usipasanana kuti mwini wake odziwa kupeka, kuyipeka nkhani bwinobwino kuyisiya pasamba la mchezo woyiwerenga ngati yoona. Ndiye mukamalalikira nkhani imene osamayizemba mziko muno muli nthenda yoyipa mtima yopeka nkhani majera maka amene tikupita ku chisankho muli nkhani zoti kuziwerenga kuti nkhani ndi ine kapena tilipo 4 pa Efeso 5 verse 15 mwina ena maona ngati kuti aku boma samazwa mawu timawerengaso. Efeso 5 verse 15 akuti potero popenyani bwino umo muyendera simonga opanda nzeru koma anzeru akuchita machawi, pakuti nthawi mukhalayo ndiyoyipa. Nthawi ino ndiyoyipa. Ampingo chonde talimbikira tikugwira ntchito kuti Amalawi tikondane wina ndi nzake. Banokoto ndawo nalipo ina a DPP alipompa ali pachisoni zimenezo zikufuna ife. A Congress alipompa odiaza jalibe mulanu tilipompa. A PP alipompa. Chimene ndifuna kunena chonda kuti Mulungu sakondwera ndi imfa ya munthu oyipa, amafuna anthu abwino kuti tonse tikalowe kumwamba mmene walembera pa Yohane 14 verse 1. Ndiye pempho langa ndiona kuti ndale ndi zimenezo zitizuzulani mukachipeza mmene mumachizuzulira mucho. Komano musamayiwalenso ntchito yanu yoti muyang'ane chofunika cha dziko wapaka prepare anthu kuti akalowe kumwamba. Tifananiza zimadabwisa kukanga kuti nthawi zonse wampingo kukanga kuti ntchito imene ilipo
ndiona zandale zokazoka ndikulankhula ndikunga inozozedwa chifukwa tonse zakhapo tsiku tikaweruzidwa ndi Mulungu wakumwamba. Ndikunena izi chifukwa kuti nkhani yoyipa mtima mdziko muno sili bwino, yafika ponyasa. Tilalikireni, tidzudzuleni kunena kuti tikhale anthu okondana kwina ndi mnzake. Tizikakhala ndale mutha kusemphana pa ndale koma sikuti mudane iya. Ndiye nkhani yachikondi mdziko muno ndiyofunika. Nkhani ndiyofunika kwambiri chifukwa kuti chitukuko chimatha kuvuta chifukwa cha kuyipa mtima. Ena akuona zitukuko zimene zikuchitika ndi boma ili ngati si zitukuko za anthu koma zitukuko za boma ili tiziphwanye zioneke ngati sakuchita kanthu, and yet akuoneka zinthu za mdziko munomo. Ndiye ndikupempheni ampingo kuti ndife nkhosa zanu, aliyense azuzulidwe, mutilalikire kuti zonse zikatha tikalowe kumwamba. Mulungu akudaliseni pamene mutisogolera pepani.